Gallwn ni feddwl am y wahaniaeth rhwng strength a gwylltineb neu meltdown trwy defnyddio model llaw yr ymennydd. Mae strengthio'n digwydd pan bod rhan uchaf yr ymennydd dal i fod wedi cysylltu â rhan emosiynol yr ymennydd a mae plant yn cam ymddwyn er mwyn cael ffordd eu hun neu cael rhywbeth maen nhw eisiau. Mae plant ifanc yn cael yr hyn dyn ni'n galw'n strength rhan isaf yr ymennydd neu meltdowns, pan fo rhan feddwl yr ymennydd wedi datgysylltu o'r ymennydd emosiynol a maen nhw wedi colli limpin neu fflip ddilyd a mae'r teimladau mawr hyn wedi cymryd drosodd. Felly plant hun, maen nhw'n gallu cael y strengths yma, ble mae'r emosiynau dal o dan reolaeth achos mae pob rhan o'r ymennydd dal yn gweithio dy gilydd. Ond i blant ifanc, yn enwedig plant yn y blynyddoedd cynnar, maen nhw fel arfer yn cael gwylltineb neu meltdown, ble mae darn meddwl yr ymennydd wedi datgysylltu o'r darn emosiynol yr ymennydd. A dyma'r gwahaniaeth rhwng strength a gwylltineb neu meltdown.